Nura amezruy s ddheb. D agdud d-icergen leqrun. Anwa lhemm ur njerreb? Neḥka-tent akk i lkanun. D tawwurt n Tefriqt Ugafa iɛussen ɣef agrakal. D irebbi n talsa yettnaɣen ɣef wakal. Tazwart, asmi i nebda leḥsab si tmurt n Ferɛun. Cacnaq, iserdasen d leɛtab, seg wassen nesni leqrun. Ass-a d ansay kan ahat, neɣ d seksu n sebɛa isufar. Ttcebbiḥent lxalat, rennunt lhib i wedrar. Neslus talaba i uɣenǧa, akken ad neẓẓal anẓar. Neḍmeɛ deg-s tafat lɣella, ad nessew yis aẓar. D agdud yesɛan amulli, idles, iles d tmucuha. D agdud i yeẓẓan iswi, d lɛinṣer ifeggḍen tala. Nezga nezdi s lqedd, nella deg umezruy s ṭṭaqa. Ɣef tidet, nezga nsenned, d amulli n yennayer ass-a. D iles, d amezruy, d idurar, d izumal, mazal, mazal sɣur-ɣ anar amezruy.